你好，我叫 Haldeberg， 我在北京工作。OK, byrjum aftur. Þetta glapp er til þess að synkronisera hljóðið og myndina setna. Ég í fókus? Ég í fókus, cool. Þetta skot sem þið sáðið áðan. Ní há. Þetta 6 sekundna skot. Og þjá Haldur Berg. Tók mig 3 klukkustundir að taka upp. Og þjá Beijing gongzó. Ég var að taka upp fyrir ákveðið. Promotional video sem við erum að taka upp fyrir vinnuna. Við hérna í Kína sendum inn eitt skot og kollega mín er allstarnastar heiminum Japan, Bandaríkjunum, Indlandi og svo framvegis þeir taka upp sinni ein skot og sen þetta allir blanda saman og búin til auglýsingu drusu. Og þetta var ekki neitt svakalega flókið. Ég þurfti að velja eitt landmark, eitt svona kennileiti í Peking til þess að fara á og ég valdi, hvað segir maður, Temple of Heaven, himnahofið til þess að hafa í bakgrunni og eina sem þurfti að segja var á tungumáli þess land sem ég vinn í, kínvesku í mínu tilfelli. Halló, ég heiti Haldur, ég vinn í Peking. Þannig að ég fer og ég tek upp þetta skot, þetta þarf ekki að vera nema 6 sekundur, en það tekur mig 3 fucking klukkustundir. Og ástæðan fyrir því er eins og svo oft í Kína að það er bara allt morandi í fólki, alltaf. Það er ekki séns að ná svona skoti með engum í bakgrunninu. En það var akkur það sem ég vildi og ég get verið þrjóskar eins anskotin. Þannig að ég kem hana þegar síðdegis, þegar ennþá fann falleg síðdegi sól sem skín á tröppurnar sem ég vildi sitjast á. Ég sest það niður, stilli af myndavélina og vona að ég muni ná að skoti með engum í bakgrunninu. Og guðsjú lof, þá hérna ekki mikið maður vera, þetta svona frekar rólegur dagur. En alltaf skal einhver vera fyrir aftan. Og ég sit þarna í 10 mínútur og 20 mínútur og 30 mínútur og 40 mínútur og 50 mínútur og 60 mínútur og alltaf kemur einhver, alltaf. Og smá saman færi sólinni burtu, þangað til ég sit þarna inn í skugganum og næ 10 sekúndna slotti til að taka upp akkur þetta áður en einhver kemur og lappar henni skotið aftur. Á undanförnum 2 mánuðum er ég búin að fljúga á bygglega 20.000 km hingað og þangað og ég er á leiðinni á fullta fleiri stöðum á næstunni, þannig að getur verið mér gaman að sýna af þessu, sýna fólkinu heima eitthvað af því sem maður er að gera. Annars er, hvað á dagskránni hjá mér? Ég nýkomin heim frá Taiwan. Taiwan er falleg eyja. Á portugalsku og raunar í flestum evrópumálum var Taiwan lengi vel þekkt undir nefninu Formosa sem þýðir falleg eyjan. Taipei er gróðursæl stórborg full af cozy kaffihúsum, sushibörum, comic book búðum og nætrumörkuðum. Í þetta skipti heimsótti ég líka Hualien á austurströndinni. Þar eru ægidjúp gljúfur full af trjám og þvernýpt fjöll sem ganga beint fram í sjó. Sjórinn er asúr blár og fallegur. Þeir eru mestu kínverjar sem tala mínan kínversku en líka slatt af öðrum kínverjum í bland við þjóðflokka sem eru einu upprunlegu innbyggjendur. Og þeir eiga meira skilt við eyjaskeggja í Kyrrahafi. Það virði mannréttindi og borgaraleg réttindi fólks. Það er fínt velfærakerfi og til dæmis ókeypis tannlækningar. Þeir eru með þing og fósetta og eigin her. Þeir eru með eigin gjaldmiðl og öflugt hagkerfi. Taiwan er nútímalegt og framsækið sjálfstætt ríki. Nema hvað Taiwan er ekki sjálfstætt ríki. Það er til eitthvað sem kallast andraprófið. Ef eitthvað lítur út eins og önd, kvakar eins og önd, wak wak, og vakkar eins og önd, þá er það önd.
nema í alþjóðasamskiptum þetta ekki alveg svona einfalt. Ef eitthvað lítur út þessu sjálfstætt land, hefur eigin sjálfstæða menningu og getur verið sjálfstæð og varið sig og sín landamæri, það er það samt ekki sjálfstætt land, nema heimurinn viðurkennir þessi sjálfstætt land. Heimurinn og þar með tala Ísland viðurkennir ekki Taívan sem sjálfstætt land. Að hverju?